Pozwolą Państwo, że teraz sobie na zakończenie oddam głos na kilkanaście minut. I zanim rozpocznę, serdecznie podziękuję organizatorom, że znaleźli miejsce. Coś się tutaj... Że znaleźli miejsce również na historię. Zresztą i wczoraj były odniesienia do historii, więc z tym większą przyjemnością refleksje historyczne Państwu przedstawię. Tak. Już sekundę też sobie postaram się jakoś, bo wiem, że Państwo jak czytają to, czy mówią, to nie patrzą tutaj na Pana, więc w dzisiejszym wystąpieniu, tak jak pokazuje tytuł, przedstawię tylko takie wstępne ustalenia na temat aktywności słowotwórczej XVI-wiecznych zapożyczeń. Temat jest duży, rozległy. Najlepiej byłoby go robić porównawczo. Może coś nam się kiedyś w przyszłości w Komisji Słowotwórczej uda, bo te łacińskie rdzenie bądź łacińskie wyrazy, ich wariantywność, zmienność w języku dawcy w stosunku do języka biorcy jest naprawdę tematem bardzo frapującym. Ja dzisiaj stawiam sobie tylko dwa cele. Pierwszy jest taki teoretyczno-metodyczny, to znaczy chciałabym pokazać, jak można wykorzystać metodę gniazdową, mały to będzie tylko wycinek, w semantycznych badaniach historycznych. W semantycznych, nie w słowotwórstwie historycznym, bo takich prób jest już bardzo wiele, ale właśnie w semantyce. Drugi cel, już bardziej szczegółowy. Chodzi mi o to, żeby pokazać również wybrane ze względu na czas relacje semantyczne centrum gniazda słowotwórczego z innymi jego elementami. I tak jak Państwo widzą, taki będzie właśnie plan tego mojego wystąpienia. W tytule jest zaznaczone, że posługuję się jednym tylko przykładem i to będzie w punkcie trzecim. Wnioski zastrzeżone, że wstępne. Przystąpmy zatem do realizacji tego planu. Zestawienie metody gniazdowej z badaniami historyczno-semantycznymi może się wydawać zaskakujące, dlatego że przecież metoda gniazdowa wywodzi się, znaczy ma taki rdzeń, korzeń synchroniczny. Była przygotowana dla potrzeb słowotwórstwa synchronicznego. Oczywiście próby wykorzystania gniazdowości, metody gniazdowej w badaniach historycznych już były. I nie jest to jakaś wielka nowość, ale tak jak powiedziałam, ja koncentruję się dzisiaj na semantyce. I tutaj nie będę już tego czytała, ponieważ wczoraj ja omawiała, przypominała zasad tej polskiej wersji, tak by można było powiedzieć, metody gniazdowej. Wczoraj profesor Iwona Biurkacka dokładnie o tym opowiedziała. Tutaj tylko dwa cytaty, jak w polskim słowotwórstwie rozumie się gniazda. Ale do tych cytatów, których może Państwo nie zdążyli przeczytać, ale one były jak gdyby nadmiarowe, tak, w odniesieniu do tego, co już zostało na konferencji powiedziane. Ja muszę dołożyć dwie uwagi historyka języka. Pierwsza jest taka, że historyk języka nie może badać leksemów, czyli takich abstrakcyjnych tworów, prawda? Tylko wyrazy tekstowe, bo my mamy określony materiał. Ja nie wiem, jak wyglądał system w XVI wieku. Nie mam takiej wiedzy, nie mam. Mam tylko źródła i tylko wyrazy tekstowe. Ta metoda nazywa się Usage-Based Approach i ona chyba tutaj jest w przypadku badań historycznych najstosowniejsza. I druga uwaga, nie pytam też o kompletność gniazda. Nie jest moim celem odtworzenie systemu słowotwórczego i ocena normatywna. Tylko to, co mam. Już przechodzimy dalej. I jeszcze zanim przystąpię do prezentacji materiału, to dwa słowa na temat, dlaczego wybrałam zapożyczenia łacińskie. Otóż
Łacina, jak wiemy, była takim źródłem leksykalnym dla wszystkich w zasadzie języków indoeuropejskich. Mnie oczywiście interesują języki słowiańskie. To jest jeden powód. Drugi powód jest taki, że w związku z tym, że to się odbywało, ten proces zapożyczania z łaciny, brania z łaciny we wszystkich językach, no to otwiera to perspektywę porównawczą, tak? Że możemy sobie, mając dane polskie i na przykład może kiedyś w przyszłości, mając dane ukraińskie, słoweńskie czy chorwackie, porównać i zobaczyć, czy to było tak samo. I nie bez znaczenia jest też to, że ten proces zapożyczania z łaciny w większości języków mniej więcej, nie dokładnie, ale mniej więcej przypadał na podobny czas, czyli XVI i XVII wiek. I na zakończenie tego wyjaśnienia, dlaczego zapożyczenia łacińskie, jeszcze cytat z artykułu profesor Krystyny Kleszczowej, którą większość z Państwa zna przecież bardzo dobrze. Kleszczowa również postulowała troszeczkę w innym celu, ale badanie zapożyczeń łacińskich, bo można tym sposobem, używając metody gniazdowej, na przykład badać adaptację obcych tych elementów. To jest tytuł z artykułu Słowotwórstwo gniazdowe na usługach językoznawstwa historycznego. Pierwszym zadaniem, jakie stawiamy sobie, kiedy chcemy zrealizować jakiś temat, jest postawienie pytań badawczych. Ja tutaj przedstawiam możliwe pytania badawcze. Nie na wszystkie uda mi się w tym dzisiejszym wystąpieniu odpowiedzieć. Pierwsze jest dość oczywiste, czyli jaka jest relacja między centrum gniazda a znaczeniem tego łacińskiego etymodu. Czy dzieje, czyli dzieje semantyczne, zmienność znaczeniowa wyrazu centrum, wpływają na wartość semantyczną składników tego gniazda? Takie możliwe pytanie. No i wreszcie, czy rozrost, przyrost, czyli coraz więcej wyrazów w gnieździe świadczy o stabilizowaniu się pojęcia, którego eksponentem jest ten wyraz centrum, czy też może tylko o stabilizacji znaczenia. I teraz mogę jeszcze, oczywiście to pytanie, które nawiązuje do tego celu teoretycznego, czy ta abstrakcyjna w założeniu analiza gniazdowa, bo odnosząca się do leksemów, do potencjalności i do systemu, czy da się ją połączyć z taką analizą właśnie opartą na konkretnych użyciach, które występują w materiale historycznym. I dzieje demokracji. Może jeszcze tego nie będę Państwu pokazywać, bo najpierw się wytłumaczę, dlaczego wybrałam demokrację. Jest to późna pożyczka XVI-wieczna i jak wszyscy wiemy, ona nie jest bezpośrednią pożyczką z łaciny, bo te dwa rdzenie, które tworzą to kompozytum, to są rdzenie greckie. Ale jak wykazały badania polskich historyków języka, w polszczyźnie nie mogło być bezpośrednich pożyczek greckich. Zawsze było medium łacińskie. Oczywiście o tym ustaleniu, i w związku z tym w literaturze mówi się najczęściej, że albo jest to zapożyczenie grecko-łacińskie, albo po prostu łacińskie, bo my wzięliśmy je z łaciny. I tak ono jest opisywane. To jest pierwszy powód. Drugi powód, czy wyjaśnienie, może nie powód, dlaczego demokracja. I jeszcze ważne jest dla mnie to, że współczesne gniazdo demokracji jest bardzo rozbudowane, co świadczyłoby, że aktywność tego zapożyczenia była bardzo duża. No właśnie, i jak to wygląda współcześnie? Oczywiście jest to materiał ze słownika gniazd słowotwórczych współczesnego języka polskiego, który już wielokrotnie się tutaj był przywoływany. I zgodnie z zasadą polskiego opracowania my mamy dwa gniazda, tak? Demokracja 1 w tym znaczeniu, które jest napisane, i demokracja 2. To pierwsze zawiera aż 19 elementów, drugie natomiast tylko 2. Tak, i troszkę przyspieszę. Chronologiczny ogląd w tym momencie jest ważny, bo mogę zaobserwować,
Kiedy pojawia się przyrost? W XVI wieku mamy tylko 3 użycia. W wariancie demokracja albo dymokracja. Dla mnie istotne jest to, że pojawia się demokracja w kontekstach negatywnych. Jeżeli uznamy, że wartość, aksjologia jest istotnym elementem znaczenia, to można by powiedzieć, nie ma tego w definicji, że nacechowanie demokracji w XVI wieku było negatywne. W definicji słownikowej, w słowniku polszczyzny XVI wieku, tego nie ma. Na czerwono zaznaczyłam to, co pozwala mi wnioskować, że to było negatywne. XVII-XVIII wiek. Wiadomo, jakie czasy, wojny, Polska walczyła ze wszystkimi, kształtowanie się również ustroju i mamy w przykładzie trzecim neutralne, ale potem znowu jest negatywnie. I w tym czasie pierwszy pojawia się przyrost, to znaczy pojawia się pochodny rzeczownik demokratyczny. Wiek XIX. Mamy kolejne przyrosty, to są materiały z korpusów. Ja nie omawiam tych korpusów, bo czasu mało. Mamy demokratę i w tym momencie kształtuje się to drugie znaczenie, czyli demokracja jako stronnictwo polityczne. Późno bardzo, prawda? I jeszcze cały czas pojawiają się tutaj w tym 10. przykładzie mamy negatywne wartościowanie. Żeby zbadać dzieje danego zapożyczenia, no to metoda gniazdowa, którą tak tutaj bardzo szybciutko omówiłam, jest jedną z możliwych. Moim zdaniem trzeba ją uzupełnić. Czym ją jest dobrze uzupełnić? Badaniem pasma synonimów. My mamy rodzimy odpowiednik demokracji. To jest kalka słowotwórcza. Ludowładztwo. Demokratia, lud, czyli to demo i władza, czyli kracja. Ta kalka pojawia się bardzo późno. To są przykłady dwudziestowieczne, proszę Państwa, z Korpusu Narodowego Języka Polskiego. Ta kalka nie utworzyła gniazda. Jest w haśle, w słowniku gniazdowym, w haśle ludzie. Co prawda w słownikach nie ma żadnych wyrazów pochodnych, ale w korpusie znalazłam 2 rzeczowniki, ludowładczy i ludowładny. Nacechowane, podobnie jak ludowactwo, negatywnie. To znaczy zwykle w kontekstach albo odnoszących się do historii Polski w czasach komunizmu, albo na przykład do Korei Północnej. I jeden przykład, ten ostatni, 15, jest z tekstu literackiego, to takie w zasadzie hapax legomenon, pojedynczy przykład. Tutaj w słownikach w ogóle tych przymiotników nie ma, one są tylko w korpusach. No i teraz podsumowanie, żeby zdążyć. Te pytania, które postawiłam na początku. Czy dzieje wyrazu centrum wpływają na wartość semantyczną składników? Tak, oczywiście powinnam to rozwinąć, ale mam nadzieję, że przykłady to pokazały, a podsumowanie takie werbalne to przy innej, może w wersji drukowanej. I teraz, czy rozrost gniazda świadczy o stabilizowaniu się pojęcia, którego eksponentem jest wyraz, czy tylko o stabilizacji? Tylko o stabilizacji. Proszę Państwa, konstytucja w tym samym czasie ma ponad 500 użyć. I o niczym to nie świadczy. I teraz to pytanie o metodę, o teorię. Czy da się połączyć abstrakcyjną analizę gniazdową z analizą rzeczywistego użycia? Jestem przekonana, że analiza gniazdowa powinna być ważnym elementem badań historyczno-semantycznych. Może być przydatna także w analizie zmienności pojęciowej, ale to już na inną okazję. I na zakończenie, skoro mam jeszcze minutę z kawałkiem, chciałam przytoczyć cytat z artykułu, ten na niebiesko, artykułu Ewy Domańskiej, to jest historyczka, nie językoznawczyni, która wyraźnie podkreśla, że w badaniach, głównie w badaniach humanistycznych, trzeba dopasowywać teorię do materiału, nie odwrotnie. Materiał, badanie zapożyczeń podpowiada, że można badać je metodą, uzupełniać badania metodą gniazdową. Natomiast podobnie jak Domańska uważam, że nie powinniśmy najpierw wybierać metody, a potem dopiero dopasowywać do niej
materiału. Pewnie nie wszystko powiedziałam, ale za to zmieściłam się w czasie, a nawet trochę zaoszczędziłam. Dziękuję Państwu serdecznie. Teraz tylko zamknę tutaj to wszystko jak trzeba i już za chwileczkę będziemy mogli rozpocząć dyskusję. Zapraszam zatem Państwa do rozmowy na temat tego, czego wysłuchaliśmy w tej części, w tej sekcji. Pani profesor Iwona Brukacka. Dobrze, ja mam bardzo ciekawe były wystąpienia. Mam pytania do pierwszego i do ostatniego, do pani Lidii. Pani profesor, pytanie dotyczące takiego porównania z polszczyzną, dlatego że w okresie, kiedy Polska odzyskała niepodległość, po wielu lat, czyli w 1918 roku, były w Polsce takie silne tendencje purystyczne, które przejawiały się w tym, że usuwano zapożyczenia w obrębie nazewnictwa, w medycynie, w rzemiośle. Mamy w związku z tym w efekcie taką podwójne nazewnictwo, potoczne, zapożyczone i rodzime polskie, oficjalne. Tak, na przykład, że poziomica, tak, czy struk zamiast hebla, bo hebel niemiecki, a więc zły. Tak, to była taka reakcja po latach niewoli. I teraz moje pytanie do pani. Takie trochę wróżenie na przyszłość. Czy pani sądzi, że ta trudna sytuacja w Ukrainie spowoduje, że inaczej będzie się patrzyło na pożyczki i na te dawne wyrazy, które wyszły z użycia? Czy one mają szansę wrócić w jakiejś części, czy nie? Czy to jest już tylko historia? Czy one zmienią sposób patrzenia w ogóle na zapożyczenia na przykład z języka rosyjskiego, tak? Albo na przykład z innych języków obcych. Czy tutaj można widzieć jakąś paralelę? Czy to tylko takie gdybanie i takie skojarzenia? Dobrze. I drugie pytanie do pani Magdaleny Pastuch. Co powiesz na demokraturę? To jest taki nowy derywat, demokratura, czyli demokracja i dyktatura. On jest często, tam też w tych cytatach XVI-wiecznych, był taki jeden z cytatów pokazujący podobny koncept, że to jest blisko jakiemuś takiemu pojęciu właśnie związanemu z tym, czy to jest nadal w tym łączeniu negatywnych skojarzeń jakiś ślad, że to pozostało jeszcze od tamtych czasów, no bo ogólnie wiemy, demokracja najlepszy ustrój, jaki stworzyliśmy sobie, a jednak konotacje czy elementy znaczenia, wszystko zależy od tego, jak rozumiemy znaczenie, jest jednak wpisana. Te negatywne znaczenia są wpisane w znaczenie i to trwa aż do dziś. Так, то віддаю. Дякую дуже. Дуже дякую за те питання. Отже, у нас в українській мові абсолютно парадоксальна ситуація сприйняття нашої книжної традиції. Чому? До XVIII століття староукраїнська і староросійська мова лексично були ближчими, ніж зараз, бо спиралися на книжну традицію. Потім заборони царського уряду, наше перебування в Російській імперії спричинили те, що наша книжна традиція занепала. А російська літературна мова все взяла зі старої традиції і розвинула в сучасну. У нас стара книжна традиція занепала, нова українська літературна мова вже на народній основі. І парадокс – наші давні слова. Мовна свідомість українця сприймає не як свої, а як російські, тому що вони є в сучасній російській мові. І так, у нас була і є така тенденція. Якщо слово є в російській мові, його не треба вживати в українській.
Це неправильно, це не російське слово, це і наша традиція. І ми не повинні віддавати нашу спадщину. Але є такий парадокс і є таке сприйняття навіть у мовознавців. Ну, іде така боротьба двох тенденцій, дискусії. Ну, і я думаю, що в майбутньому ми повинні мати цю історичну пам'ять. Ну, не можемо ми відмовитися від оцього величезного багатства і сказати, ну, ми не будемо вживати тому, що вони є в російській мові. Це неправильно. Треба знати історію, треба пам'ятати і вживати. Вони і наші, і не тільки російські, вони є і в слов'янських мовах інших. Тому це, ну так, наша спільна спадщина. Dякую дуже. Tak. Ja tutaj myślę, że mogę skorzystać z tego mikrofonu, tak? Jeżeli mogę odpowiedzieć teraz. Bardzo dziękuję za to pytanie. Ono wpisuje się w takie myślenie moje o tym, że rozwój semantyczny bardzo wielu wyrazów, szczególnie tych ze sfery, ja o tym nie mówiłam, z tej sfery takiej bliskiej terminologii, bo wydawałoby się, że te wyrazy, które są właśnie takie sterminologizowane, tak jak troszeczkę było z demokracją w XVI wieku, no to one są mniej podatne na zmiany semantyczne. Okazuje się, że nie. One są bardzo zależne od warunków społeczno-politycznych. Po prostu. I to, że na przykład przy ludowładztwie w największym polskim słowniku internetowym, czyli w słowosieci, mamy w definicji słowo reżim. Reżim no, jest nacechowany, oczywiście, że znowu pożyczka, ale już mocno zaadaptowana, to jest słowo nacechowane, więc tutaj ta demokratura jak najbardziej taka kontaminacja z dyktaturą no, pokazuje, że to trwa, ale to, że to ludowładztwo na przykład kojarzone jest właśnie z tym okresem komunistycznym, że ono językowo rzecz biorąc jest neutralne, bo to jest kalka, przetłumaczenie łacińskiej demokracji. Nie jest neutralne. I nie dlatego, że język tak chce, tylko że my, użytkownicy, tak chcemy. Tutaj, żeby jeszcze uzupełnić te badania i żeby one były pełniejsze, czy wyniki, żeby były bardziej wiarygodne, no to z pewnością należałoby zbadać kolokację, tak? Czyli demokracja ludowa. I pamiętamy, no może nie wszyscy pamiętamy, bo tu bardzo młodzi ludzie są wśród nas, ale demoludy, no to my byliśmy demoludami, tak? To demokracja ludowa. I od tego ten potoczny derywat demoludy, tak się mówiło o obozie wpływów Związku Radzieckiego. Zatem tutaj bardzo wiele czynników wpływa na to, ale znaczy na te zmiany semantyczne, ale gniazdem też to można z pewnością uzupełniać te badania, a jeszcze lepiej byłoby, gdyby uzupełnić to, czy dookoła zbadać coś, jak było z arystokracją, z apelacją na przykład, czyli z pożyczkami z tego samego czasu, no i też oczywiście łacińskimi. Tak jak powiedziałam na samym początku, bardzo by mi się marzyło, żeby kiedyś pooglądać te wędrówki łaciny w różnych językach słowiańskich i zobaczyć, czy to zawsze było tak samo. Znaczy w ciemno możemy powiedzieć, że nie, ale jak właśnie. Dziękuję. Jeżeli nie mamy już tak żadnych pytań, to ja czy mogę jeszcze jedno tutaj do pani profesor pytanie, bo bardzo, bardzo ciekawy ten referat i moje pytanie jest takie. Był przykład powietrze, powietrze i wazduch, tak? I my wiemy, jakie są rdzenie etymologicznie. Tam jest wiatr, a tu jest oddech, dech, prawda? I zresztą podobnie jest tam z got i rok, prawda? Czy jeżeli wazduch był zastępowany tym powitriem, nie wiem, czy dobrze tutaj mówię, to czy w innych derywatach, które być może przeszły do innego gniazda, zostawał ten wazduch, a tylko na powietrze się zmieniło, czyli ten wiatr gdzieś jeszcze był. Pytam dlatego, bo inny pani przykład
czyli żyźń i tak dalej, przywołał w mojej głowie polski rzeczownik, przymiotnik żyzny, który w ogóle jest niekojarzony z życiem i odnosi tylko i wyłącznie do ziemi, tak? Tylko ziemia może być żyzna. Nic poza tym. Więc czy to jest tak, że te rdzenie, na przykład ten duch, oddech, on w ogóle sobie poszedł, czy on obsłużył jak gdyby inne derywaty, inne przestrzenie semantyczne? Dziękuję. Дуже дякую за те питання. Отже, воздух і повітря. Дуже добре, правильно, корінь – вітер, так? Так. Те, що повітру. І воздух – слово, яке створили старослов'янські книжники. Воздух і слова з коренем воздух ще були, як ми бачили, до початку ХХ століття. А потім, там, де було воздухоплавець, аеронавт, стало повітроплавець. У тих, наприклад, словах і деривати від повітря теж повітряний, і повітряний у нас флот, і повітроплавець. Але воздух довго жило, омонім воздух, як у церкві чаша для причастя. І воздух досі, дух, так, воздух. Так. То чаша у церкві з причастям, але то омонім уже, корінь той самий, але омонім. І в церковній мові той воздух, чаша з причастям, ще є інше зовсім значення, ну так як жизнь по-польськи, так? Інше значення. В інших випадках воздух, повітря не має жодного кореня у інших словах, де корінь залишився воздух, немає. Скрізь повітря. A dech, oddech, tchnienie? Так, дихати, так, може бути віддих, але то інше значення. З коренем дух зовсім інше значення. Інша форма, інше значення, воздух, вздох, то видох, це інше значення зовсім з тим коренем. Так? Ну і так само з тим, але жизнен мало значення життєвий. У нас. Ну, тобто то така тема, що цікава, ще потребує вивчення далі. Дякую. Dziękuję bardzo. Дякую. Proszę Państwa, jeśli nie ma dalszych pytań, już pewnie jeszcze dyskusje będą się toczyły w trakcie wycieczki, która przed nami, na którą ja przynajmniej bardzo czekam. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia jutro.